Après avoir passé 4 saisons d'uniforme grisaille à Clinchamp, je me suis enraciné corps et âme dans cette terre d'âpre vérité, aussi éclatante qu'un ciel de giboulée. Et n'est aujourd'hui plus nulle envie de polluer mon esprit avec ces couleurs frelatées que produisent aussi facilement les villes avides de superflu. Je reviens d'une année d'un bonheur sans nuages, ou plutôt débordante de pluie et fracassante de paix mortelle. 12 mois d'exil, de solitude, d'essentiel. Une année d'absence de tout ce dont je n'ai pas besoin. À commencer par l'artifice des quotidiens encombrés d'inutilité. Enfin, là-bas, seul comptait pour moi le jour présent, c'est-à-dire, pour résumer, du matin jusqu'au soir, mes semelles crottées, mes pieds à tenir bien au sec et tout le reste. Je veux parler de ces choses vitales qu'il y avait dans ma tête. En effet, durant ces journées interminables, j'ai arpenté en profondeur, comme en travers, chaque lieu typique, chaque chemin antipathique, chaque coin apathique. J'ai rencontré la misère de mon ombre, la sécheresse des cailloux qui n'ont rien à dire, l'humidité des bois et la ruine du temps qui passe, sans cesse, sans but, sans espoir de lendemain différent. Mais précisément, c'est ce que je cherchais depuis toujours, l'éblouissement par le vide. Toute ma béatitude était là, dans l'habitude de ces platitudes. Telles sont mes altitudes. Mon truc à moi, c'est l'aptitude à la gratitude jusque dans les moindres particules de la vie. Au milieu des champs mornes, au cœur de cette plaine d'ennui, au long de cette retraite terne, je n'ai fait que rêver d'azur glorieux et d'aubes lumineuses, en appréciant comme autant de mets précieux ce qui m'en séparait. Et j'ai vécu mes plus délicieuses heures perdues. 365 fois de suite, je me suis réveillé sans suite dans les idées, sous le soleil endormi de cette localité de la Haute-Marne. Mais avec, sous la pâleur de ma peau, plein de lumière intérieure.